Malä, malä mi di̱t yɛn guic kä diaal. Ci lɔcdä tɛth kɔ cɛ te kɛɛl kɛ nɛy nyɔk. Lɛr a go̱n ɛ bi nɛ kam yɛ ɛ kui̱ South Sudan. Tiɛɛr kɛ ma ŋäc kɔn a ci rɔ la̱t kɛ kɔr lim tin ci wä. Ma go̱n ɛ bi nɛ lar yɛn täämɛ ɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ wä kɛ kumɛ South Sudan kɛ riɛk ɛn ci tuɔɔk kä kuäär South Sudan Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱ ni tin ci wä ɛn wä jɛn puɔ̱nydɛ ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Kɛ ta̱a̱ naan ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl kɛ jɛ. Ci nɛy diaal kä South Sudan kiɛ nɛy tin la nɛɛkɛ tin cɔal i̱ ja̱a̱ŋ cikɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kiɛ cikɛ te diɛɛr diɛɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kui̱ kɛn ɛ ɣöö kuäär ɛŋu tuɔɔk kä jɛ mɔ kiɛ kuäär ɛ ja̱a̱n nikä. Ɛn nɔmɔ ɛ mi ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ nɛy diaal in cieŋ kä South Sudan kä ca go̱r ɛn ɣöö ba ŋa̱c. Nɔmɔ cɛ ji̱ South Sudan diaal kiɛ nɛy ti cieŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan cakɛ moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär ɛn ni ja̱a̱n nikä. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nikɛ cäŋ kä 15 kä pay 5 ci Salva Kiir cɛ ruac kɛ thiaŋ. Jɛn gua̱a̱th nɛɛrɛ nɛy diaal ëë ci tɛ̈t niɛn kɛ kui̱ go̱rä muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Pɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛn Salva Kiir kɛn nyɔk ɛ ben kä media nyɔk kiɛ bi ruac kɛ kui̱ South Sudan kiɛ kɛ kui̱ tin wä rɛy wec. Nɔmɔ cɛ nɛy ti ŋuan jakä diɛɛr kɛ rɛk ɛ ci tuɔɔk kɛ jɛ kɔn ɛm kuäär ni Salva Kiir. Ca jɛ lat ɛn ɣöö kɛ guäth in la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ thiaŋ. Jɛn la mäthɛ kɛ kɔam ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th cɛ math ɛ kɔaŋ. Jɛn cɛ cu lat ala cɛ tɛth mɛ cɛ tɛth ɔ. Cɛ puɔ̱nydɛ cɛ cu moc kɛ buɔ̱t. Kɛn buɔ̱tdɛ cɛ lath puɔ̱nydɛ. Cɛ cua bɛc mi di̱i̱t rɛy puɔ̱nydɛ. Jɛn ɛ wa kɛn rɔ la jiɛc ɛ nyɔk cɛ muɔ̱n kɛ gua̱a̱th mi bɛr ɛlɔ̱ŋ cɛ te ni kɛ tha̱a̱ŋ di cop diɔ̱k. Nɔmɔ cɛ nɛy diaal li thiek kɛ kuäär cakɛ moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ wi̱c ɛn ɣöö ci kuäär cɛ tekɛ rɛk. Kɛ nɔmɔ puɔ̱nydɛ cɛ nɛy ti ŋuan kä South Sudan cɛ wi̱cdɛ ni yic kɛ ɣöö kɛn lɛr mi gua̱a̱th mi jɛ kɛnɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ wä kɛ kuäär. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ɛn ci ben la cin car nɛn ni wan cɛ kac nhial kä South Sudan kɛ ɣöö go̱r kɛn ɔ dee kɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kuäär ɛn i̱ tëë nikɛ. Duŋni ɣän kuäär ni Salva Kiir ce̱tkɛ min ŋäc kɔn ɛ ciɛ kuäär nɛn i̱ diaal ɛn täämɛ jɛn ɛ kuäär ja̱a̱n ɛ kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn ɛ ti latdɛ kui̱diɛn. Kɛn ɛ tin diɛɛr ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ ci Nuääri te thi̱n. Nɛy tin diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kä South Sudan ɛ täämɛ kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Kɛ guic kɛn ɛ ɣöö mi kuäär ɛn li̱w ɛŋu bi tuɔɔk kä kɛ mɔna. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ go̱n ɛ bi nɛy nɔŋ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ bia tɛm mal.